Фидӕны пенсийы бӕрц куыд банымайын хъӕуы, стӕй адӕймагӕн цавӕр уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ ӕмбӕлы? Дзӕуджыхъӕуы ӕвдӕм скъолайы ахуырдзаутӕн пенсион фонды кусджытӕ сарӕзтой гом урок ӕмӕ сын радзырдтой хъӕугӕ информаци. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт цӕуынц ӕрвылаз дӕр алыхуызон ахуырадон уагдӕтты. Пенсион фонды разамонӕг Таболты Сергей фӕнысан кодта, скъоладзаутӕ кӕй базыдтой сӕ системӕ куыд кусы, уый. Уӕдӕ сын бамбарын кодтой уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ цавӕртӕ вӕййынц ӕмӕ сӕ куыд снысан кӕнӕн ис. Молодые люди значительно более продвинутые в смысле информационных технологий. Уже очень много случаев, когда они помогают своим старшим, значит, что-то оформить, какой-то запрос, документ запросить в онлайн-режиме, тем самым их избавляя своих старших от необходимости совершать визиты, в частности в пенсионный фонд, лишний раз. И таких случаев уже много.